Бу дюнья, барыбыз да билебиз, аз заманлыкъ зат. Хантав болабыз, амма гьакъылыбызны жыйып, пикру этип къарасакъ, бары да жыйгъанлар да бу мал-матагьны, къарайсыз, уллулар да гете, жагьиллер де гете. Герти яшав биз оьзю учун яралтылгъан, инанабыз деп де токъташдырагъан, Къуранда Аллагьу Таала айтагъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан герти яшав ахырат яшав, арты битмейген яшав. Бу дюнья буса сынавдур. Гьар кимге Аллагьу Таала бир салгъан мезгил бар. Биревлеге аз салгъан, биревлеге кёп салгъан бу яшавда сынавну. Но Аллагьу Таала салгъан чакъы яшавда яшап, шо сынавдан чыкъмасакъ кюй ёкъ, амма чыкъмай къалып да болмайбыздыр. Барыбыз да чыгъажакъбыздыр шу яшавдан. Шолай болгъандан сонг, къардашларым, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан тайпа халкъ гьакъылы камиллерми, гьакъылы сайлармы? Жанын да, малын да берип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан болмагъа гьазирлер. Шолармы герти кюйде камиллер, жаныбыз да, малыбыз да аявлу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрмекден деп айтып, дюньяны танглайгъанлармы? Ну, гьали мен шулай атын тутуп сорасам, барыгъыз да айтажакъсыз. Мен шекленмеймен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам.